Mikrofonermut sumut ikkuttoq. Una ikkuttoq. Misillaa. Taamatut atortarunaarpa. Qanormaa. Se. Aluukkut tamassi isiginnaartut. Aluukkut. Aluukkut isiginnaartartut. Malinnaasartumik ilaat naaperiataarpara. Takussavarsi. Four, three, two, one. Joo, qangamerujorujorujorujussuaq. Aluukkut tamassi isiginnaartut. Qangarujussuarli ikkussinikuuvunga. Massakkut Ilulissaniippugut. Ilulissani ikkussineq siulleq. Isiginnaarluarisi. Massakkut kangiata illorsuanukarujoorpugut. Godmorgeniunerpaavugut. Qassinngorpa? Marlunngulerpoq. Aatsaat makik. Alianaak nalunarsisimaq. Qangarujorujorujussuarli filmiliorpunga. Kingullermik Kangerlussuarmi sumunngarpugut, qaqqamut majuarpugut. Tassungaagunarpoq. Majuaratta taama tassani ikkussivunga. Kangiata illorsuanukalaa sussanerpugut. Filmiliullattaarujussaanga qangamerujorujussuaq. Takoqqilaaliuk. Ui, aatsaavissuaq tamaanga. Aatsaavissuaq tamaanga qaqiu. Sila nuann. Tamussilaariarluta taanna taqqamani kangiata illorsuani. Sermermiut alakkalerpasikkipput. Aatsaavissuaq tamaanga qaqivunga. Isikkivis kusatseriu. Aqqut atuarujulaartigu. Iu, aqqut aallartiinnaqaaq. Illit qamani nerisagut qanoq nalilersinnaavigit? Pikkunaat. Pikkunaatsoorlaarpit etsimit timut? Fem. Fem. Uanga taqqamani aatsaavissuaq tamaanngarpunga. Sananeqarnera illu kusanarpoq. Taava nerisassaataani misiliilaarpugut aajuku. Mamarsarpallaanngilanga. Oqaannaraanni immaqa oqarpunga. Allaanngilaq sioraminertorluni. Taamaammat etsimit timut nalilissagukku uanga angusinngitsoorpoq 0,5. Taava nungulernerani nujaanngikkuni sunaanerpa nassaarigakku. Uanga tamakkununnga tappilaarnermik. Nå, kisianni tamanna eqqartornagu massakkut Pisuffik ingasappasik aatsaavissuaq tamaannarpunga. Pingviinitut pisunnaannarami aqqutaa sermerasaalaarami. Eqqarsarsimagussi sooruna taama sivisutigisumik YouTubemut ikkussinngitsunga. Tassa pisoqaruusaaginnaavinnikuuvoq uagutsinni. Siullermik Kangerlussuarmi kingullermik ikkussivunga. Taava tassanngaanniit Kangerlussuarmi suleruusaariarluta qaammatit sisamangajaat. Pingasut sinnilaarlugiugunarpoq. Suleriarluta, katerseriarluta. Itillimut feeriarnikuuvugut. Itillimilu tuttulerilluta, pisugiartarluta. Nå. Nammarujoortigu. Aajuna Frederik. Ilaanami susaanngilagut umimmammillu panngaarlunga. Nå, oqaloqqikkumaarpunga. takullattaaqqiliippugut. Aqqutapput pingvin. Aqqutipeersuaq. Like a boss. Like a boss. Ingaasaaq. Oos maanga. Kiisami. Ingasassuarpoq. Immaqa qaamangaarmat naluara. Ja, Ingaasaaq. Nuann' qasunaq aqqutaa. Wanted to be your frozen when your heart's not open. If I could melt your heart. Uterujoorpugut. Kangerlussuarmiut oqarnittut Kangerlussuarmiut Kangerlussuarmiit aallaratta. Itillimukarpugut. Itillimiippugut qaammat. Qaammat Itillimeeriarluta Sisimiunut Sarfaq Ittummut ikiartorpugut, taamaaleriarluta maanga Ilulissanut nukkallariartorluta maangarpugut. Pisoqalaarusannikoqaaq uku qaammatit filmiliunngiffiit imatullu assileerujussuartarnanga. Maanga tikeqqammerluta Qeqertarsuarnut takornariarnikuuvugut, alutornarsuarpoq. Filmiliunngeqattaarpunga, ikkussinngeqattaarpunga. Taanna peqqutigalugu aamma maanga tikeqqammiusalluta imaluunniit Qeqertarsuarnut takornariaqqammerluta nuffaserama. Suli ulloq manna tikillugu iluamik 100 procentimik peqqissivinngilanga. Nangeqattaaq. Kuuppalaaq. Tusaasiuk. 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 Querujoortunga. Imaallaat susaarnaveeqqutsiilaarlunga. Taamatut filmiliulaarpunga. Suuallaanngikkaluarpoq. Opdaterilaaginnarpunga annerusumik imaqarpallaanngikkaluaq. Neriuppunga malinnaasuususi utaqqikatallusi. Utaqqikatallusi. Eqqissillusi utaqqikatassimassasusi. Nuannersuarpoq maanga Ilulissanut tikikkatta malinnaasuusimasut nuannarinnittut saaffiginnikkaangamik assiliseqatiginninnerillu tamakkua nuannarinnissimasut malinnaasarsimasut TikTokikkut YouTubekkut. Maanga Ilulissanut tikikkatta malunnarsuarpoq YouTubemi malinnaasartukka arlaliulaartut maani. Nuannersuarpoq aamma tassuunartaatigut paasisaqarfigilaartarlugit. Qujanarujussuaq, tullissaani takoqqillaarumaarpugut. Ullumikkut usi ulloq 30-ni september. September 30-at. Qujanarlu malinnaagassi, imaqarnerpaarsuunngikkaluaq. Tulliani takuss. Bye.